Bagaimana kabar minantu Apak ko? Lai aman-aman sajo? Aman, Pak. Nah, itu nan paralu. Nah. Bini baa urang rumah? Anak Apak? Lai sagadang itu dah, Pak. Yo, ndak sagadang makasuik Apak lai ndak ado bacakak-cakak tu. Kalau ndak itu nan Bapak tanyo. Ndak bacakak ndak ado, Pak. Tapi lai apo-apo. Tapi dia patuah, Pak. Nah, itu nan paralu awak jo urang rumah tu, jo bini tu memang patuah nan paralu. Kalau mamperturutkan ego awak, bacakak tiok ari, bacarai ujuangnyo. Nah, bialah awak patuah-patuah sajo bantuak iko kan. Diturut sajo. Kok manga kecek Boni, itu nan kito lakukan. Kok ka sawah, keceknyo ka sawah awak. Iyo, Pak. Lai patuah den, Pak. Ko Apak dek patuah lah kah? Iyo, itu ndak paralu dijalin bana itu. Ndak paralu dijalin bana. Nyo tampar sajo itu urang rumah Apak tu. Nah, tigo kali sahari ko mancuci ko. Awak ampek kali, Pak. Manyamua kain, mancuci pinggan, kai. Yo, ndak apo-apo itu. Mau cuci piring, disuruah cuci piring gitu. Ka pasar, disuruah ka pasar. Manjek karambil, katonyo dipanjek karambil itu. Patuah-patuah sajolah, ndak apo-apo. Lai patuah. Kapatang ko ado urang mangadak-ngadakan geng Apak. Tapi disuruah bana itu batamu di apo tu, bacakak ndak ado inyo datang. Geng Bakok, Pak. Siapo itu? Tu, geng awak lah, Pak. Minantu Apak? Iyo. Oh, walaf. Iyo. Kiro siapo pulo itu? Awak dek nampak tu, nampak apak-apak den di guru ko ndak, alah dek lipek-lipek nah. Untuang lai apak den. Nah lah patah-patah di den apak. Iyo, takajuik apak, siapo lo maajak parang ko gitu. Tibo pulo surek sagadang apo salaweh tapak tangan itu. Dah. Tolong bali santang ka lapau ciek ah, nan buek samba ah. Tapi ko lun salasai lai ko. Oh, ndak namuah dah, dah. Kecek siapo pulo ndak namuah? Mano pitih? Ndak ado pitih, pitih Uda pakai. Pitih patang, lah abih pitih patang. Alah, capek baliak dah. Pak, kain, Pak, Pak. Iyo, beko, beko lah. Eh, manga ko lah tarambau lah den kamari ko lah. Parah lah dari den leh. Ndak lapeh dari manyasah, manyasah. Ondeh, manga Uda ko. Tagak lai, bia dedek gantian Uda manyasah. Lah panek Uda, tagak lah lai. Ndak, bia lah den. Ndak, tagak lah Uda, bia lah dedek gantian. Tagak lah lai. Ndak dia nyo, guys. Ibo dedek caliak Uda. Apo lah lai? Eh, laki nak utak, astialah. Kadang-kadang ko badan bini suruah manyasah. Dasar laki-laki ndak bautak. Pendek nak pangana jadi laki. Yo nak bataratik laki deh. Ah, salahnyo. Ibo dedek, ibo dedek. Tu awak suruah manyasah. Ibo dedek, ibo dedek eh. Pikia lah nyo saketek. Tak tantu urang panek nyo. Jalah den, jalah den, San. Oh, panek, panek dedek beko. Jalah. Baliak lah Uda liak. Ndak, jalah den beko. Kuruah badan dedek den beko. Jalah den, San. Jalah. Iyo mau diitung. Jalah den. Sayang ka dedek, awak mancuci, nak dedek mancuci doh. Lai. Iyo mau diitung. Salah san den sado. Ah, den kakok salah. Ah, takah itu den. Di ma latak harago diri den ko ah, sabagai bos geng? Jadi, di siko markas minantu ko? Iyo, Pak. Alah lamo? 10 tahun. Ya, 10 tahun sajo ya. Jadi, pintunyo, pintu masuknyo tetap dari apa? Pintu bawah tanah? Sabalik. Sabalik pintu? Iyo. Cuma lai batok siko, Pak. Ya, itu yang paralu. Yang penting lah bisa awak untuk bataduah tu alah. Kalau ujan ari bataduah dari kapanasan gitu ya. Iyo, Pak. Ado barapo geng patang yang lah mandaftar, itu geng si Kalarak patang. Eh, jan ditarimo, Pak. Kok ndak diterima pulo, tapi tarafnyo tetap di bawah awak itu orang. Kalau memang dia mau manyetor ka awak, apo salah gunonyo? Yo banyak nah geng nagari awak tu ndak amuah dek Pak deh. Ya, tetapi inyo tetap awak mendidik itu, tetap awak yang membinainyo nanti. Lai Pak minta aponyo, guys, sertifikat ijazah? Itu paralu itu. Training orang itu tu, kito akan training geng-geng yang masuk itu, geng si Kalarak, geng Setan Gadang, geng anak Jibili nanti banyak tu. Geng Karayau. Itu nanti kito akan bina, kito rebus di siko dulu. Kapan paralu kito goreng di siko dulu. Maha minyak ni, Pak? Indak, mukasuiknyo kito sekolahnyo siko dulu. Oh, diaja? Diajanyo dulu di siko. Jangan lurus tabung baa pulo minantu. Itu lurus tabung. Pak goreng cak Pak tu iyo. Ko dapek dari kini, ah. Tunjuak indik-indik dah larian pasa deh. Eh, ang jan sembarang semba san, ang sembarang san semba dok. Tu yo anaknyo ka makan, ang di rumah beko ang bao karambia. Yo, tapi wak pareman tu ka dipiliah-piliah kasih lah urang dah. Eh, caliak-caliak lah, dok. Ah, ka dicaliak lah, kalau dapek aku mibu, ampek tigo moleh ibu nah, kan main ampek kok sangah dia dah. Karambia ang semba, eh. Yo, aleh, anan ado pe, anan ado kuluang. Tarus bantuak iko ko, basiarak tarus. Asa pulang iko basiarak tarus. Makanan, Pak. Bawa siko. Bawa tibo siko. Eh, lah damai, ang. Hah? Lah damai. Babisik-bisik pulo di balakang awak. Apo lo kan inyo bisik kan? Ndak bilo damai. Kalau ndak anak buah minantu den sudah den tinju. Patang lai. Siko bos kiro. Manga bos duit mari? Iyo, sangajo ambo kumpulkan di siko. Iyo. Pas awak kan duo geng ko siampa jo bakok iko. Eh, iko paja nan mago den di apo sini nah. Eh, jangan main tunjuak lah. Jangan main paja. Den, den, diam lah dulu lah. Diamlah dulu, diam dulu, diam. Biarkan ambo mangecek, biarkan ambo mangecek. Ya. Ndak amuah doh wilayah awak nyo ambiak mah. Alah tahu si Rio iko. Iko kan minantu apak iko. Nama? Yang iko minantu apak. Ko sianyo? Iko anak buahnyo, kalau iko minantu bapak. Nah, jadi iko makonyo bapak dikumpulkan hari iko manjalehkan baso duo geng awak ko lah damai. Sabananyo awak ko sarumpun dan satu. Nah, jadi ndak ado bacakak-cakak dari sudah iko lah. Cakak lai. Tu ba pambagian wilayah lah. Yo, tamasuak bagi wilayah, bapandai-pandai sajo di lapangan. Jangan bacakak-cakak juo lai. Itu wilayah madok ka ujung itu, bakok. Kalau madok kamari, ko siampak emas, itu sajo, jangan bacakak-cakak. Nah, itu lai ado yang dapek tadi. Copet. Lai tu dompet ndak ado dapek den dah. Tu apo yang dapek tu? Samo kaduo. Ko dapek den, polisi tacopek den. Iko pisau siapo iko? Polisi, tacopek polisi den. Iko tolong diantar baliak lah. Iko jo ambo-ambo mati nak apo, ndak talok urusan jo kantua polisi tu. Tolong diantar baliak lah. Eh, bah, ado. Ya, minimal kalau Angin tu liak, angin. Angin tu liak den. Iya, diantar baliak lah, sacapek tu lah. Ayo ndak. Bisa iko awak nanti. Lalok dalam tansi nanti. Itu den mah, iko surang, iko dia, den. Angin tu ambiak. Makonyo di ma diambiak tadi dicampakkan ka situ baliak. Ya. Ndak talok di kito barurusan jo kantua polisi doh. Cukuik yang lain sajo lah diambiak. Tu nantang gin, Lek? Iyo, diantarkan lah baliak ini. Polisi bacopet. Itu antah pakai CCTV antah itu. Pakai, ya, apa? Ah, ndak ba karambia takah iko sen deh, ha. Indak sangajo dompet ndak ado, dah tu den semba siko lah, cari Iyo, antarkanlah baliak itu, antarkanlah baliak itu, babayo itu. Babayo itu. Ratek den di. Ah, sabantar. Telepon. Halo. Apo kabar, Bos? Ndak biaso Bos ni manelepon-nelepon kayak iko. Rapek kini. Ah, iyolah, basiap-siaplah kami dulu, Bos, ah. Ah, jadi, Bos. Siap, Bos. Pek, pek. Tu pistol ko baco dulu kah? Iko biar sajo dulu, iko Bos Akbar manelpon kito. Kito harus rapek kini ko. Iyolah. Pacik sajo minantu Bos tu ah. Indak, kau nan takuik. Indak, den tu indak, den. Hah? Indak. Indak, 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 den. Yo, pokoknyo kok rapek salasai, antarkan iko. Lah. Kini koko Bos gadang bana. Lah, cubolah. Yo, anjak lah tu ah. Apo kalau makasuik Bos mangumpulkan kito hari kini ko lah? Paliang-paliang cara makan-makan. Kalau makan biasonyo kito kan lah makan juo, Bos. Makan sen si pangana lu ciek, kapalo kacik pangana makan sen ciek, mah ka cadiak dah. Ang dak ado harago diri den sabagai komandan, ang ti alah ang deh. Waduh. Nyak, ndu deh nah. Ih, pangana makan sen ciek. Dah makan, makan je. Lah duo hari ndak makan, Dok. Tapi ndak ado nan tabao dek ang deh. Masalah makan sajo dipacakak. Apo lai masalah kabau ko? Apo lai masalah minum kopi teh talu ko? Masalah makan sajo dipacakak ni, heran mancaliak. Ang karajo ang lah, Dok. Bapagunjiang, kan? Ndak. Ndak, Bos. Ndak, ndak ado, Bos. Tuan, babuat sabanta. Itu masalah makan maksudnyo. Inyak godoknyo, ndak ado harago diri den sabagai itu dinyo tiak lah, eh. Nyo kecek kami kurus ko ndak makan. Jan meboh aja. Iyo. Geng Bakok. Iyo, Bos. Geng Siampa. Siap, Bos. Siampa Emas, Bos. Siampa Emas. Siampa Emas. Ini baru ditambah namonyo ka patang. Sangajo den kumpuan geng-geng nan ado di siko ka. Iyo, Bos. Karano lah den caliak sabalun-sabalun ka, geng gilo lah mulai manyalah. Hah? Hah? Ah, jadi bae nyo kin. Geng sabalah tu. Den datanyo. Den nan gertak. Indak, geng sagilo, geng gilo. Jangan keras banar mukul meja itu, meja itu mahal itu. Indak, Pak. Ah, yo, tapi ya, geng gilo tu. Ya, geng gilo janganlah ka meja diempaskan. Itu kan di muko bos pulo lai. Jadi ka dipangan geng gilo tu kini? Ya, den lipek-lipeknyo kin, Bos. Ya. Ya, kalau patah kato bos, kito patah. Kalau bunuh kato bos, kito bunuh. Ah. Dilibas andaknyo. Libas, Bos. Ah, dilibas itu berarti pakai lading kita itu, kalau dilibas. Jan sampai geng gilo tu gadang. Harus capek awak serang. Iya. Jadi bilo kito bae je, Bos? Iya. Kalau sekarang malam. Kini sakali. Langsung kini sakali, ya. Lah den kirim surek parang ka geng gilo tu nah. Iya. Rencana kan ka mandikan kabau pulo sabanta, tapi biarlah bini. Kabau, bini nan bapadulian. Geng kau utamoan. Iya, Bos. Iya, Pak. Langsung, serang! Ya, ya, Bos. Ya. Serang. Siap, Bos. Ah, dua. Pin. Dua. Yang itu tu? Yo, nah itu. Tu nan geng gilo tu nah. Jul. Oh, iyo, Bos. Lai. Lai, lai, lai. Paket apa ini? Paket habis atau paket apa ini? Jan sampai mancaliak matoari paginyo bisuak. Oh, tu. Tah. Tah. Ah. Lai. Lai, lai. Jo kalengkiang sen idianyo tu. Jul. Lai, lai, jo kalengkiang. Lai. Lai. Siap. Siap. Ah. Ah, tu lah. Serang! Mana urang tadinyo? Talok dah bantuak iko. Hah. Mubis, mubis alah. Hancur dah bantuak iko mah. Wah, kok lari lah, padusi se lawan awak mah. Baa ndak ka lari, kanai tangan wak ko tu mati awak tu. Pak, sajak bilo mintuo tu bini apak manjadi preman? Ambo pun ndak tahu atau bilo jadi preman. Bini bos dah. Iyo. Nan gadang badan tu. Itu bini den nah. Den nan ka cari ko kah? Patutlah kanai tendang dan bini den tu sabulan den manangguangkan tu. Apak lai sabulan. Den 4 bulan dak bangkik di tu, ni pijakan. Tu aja dulu lah. Eh, bah, tu ndak bisa buat itu tu. Tu bos tadi, bah. Lah mati gak nan, nan, nak? Ni tangan. Eh, je lari lambek itu. Lari lambek bantuak samut ni ya. Ilang sajo mah. Hah? Amak! Ah, jadi, Bos. Siap, Bos. Pek. Awak rapek kini nah. Di mana, Bos? Di tempat Bos Gadang, Bos Akbar. Dilepek lah Bos Akbar. Oke. Ah, lah, oke. Kumpulkan kito hari Minggu lah. Yang panjang cara makan-makan. Kalau makan biasonyo kito kan lah makan juo, Bang. Makan sen si pangana lu ciek, kapalo kacik, pangana makan sen ciek, mak cadiak dah. Samo jo balut, dipanggil ko balut. Ndak ado rago den sabagai komandan yang jalan. Iya, iya, tu. Iya. Jadi, mari nyo kian. Yang sabalah tu. Dia katanya. Dia nak kata. Indak, dia sagilo, yang gitu. Ya, keras bana. Keras bana mukul meja itu, keras bana. Iko lopek. Itu ada dia nak kata. Dari keras bana, mungkin. Action. Iko keras bana mamukul meja itu. Tahu dia lah, Sek. Dah, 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 awal mana. Rencana bukan untuk mandikan anak pulo, kita juga lah. Lah, si kan anak malah gadang.